Tanemmirt, Ḥmed. Wigad i ɣ-d-ismuqulen si yal tama, ad d-nini azul fell-awen, azul fell-akent i merra. Ass-agi, newwi-yawen-d inebgawen, neɣ d inebgawen i ɣ-d-tewwi la scène kabyle à Montréal. Ad nezwir inebgi-nneɣ amezwaru n lḥerma, Mass Remḍan Meccac, azul fell-ak. Azul, Mass Nurdin. Azul imsefliden i d-yettwalin si rebɛa n tɣemmar n ddunit, ama dagi di Kanada, di Montréal, ama si tmurt-nneɣ ɛzizen. Voilà, s lferḥ d ameqqran i d-nerza ar dagi, ar Montréal, akken ad necnu yiwet n tmeɣra ass le 7 octobre, théâtre Le Château. Voilà, ssarmeɣ ad d-asen akk leḥbab-nneɣ, imeddukal-nneɣ, wigad i ɣ-yeṭṭafaren, ncallah ad nesɛeddi tagnit igerrzen s waṭas, s waṭas. Aql-i ferḥeɣ ayendin, surtout, surtout imi i d-tṣaḥ tegnit gar ifennanen ḥemmleɣ aṭas, aṭas. Yiwen deg-sen d Ṭaleb Ṭaher, ttḥibbiɣ aṭas si temẓi-w, ssarmeɣ-as teɣzi n leɛmer d ṣṣeḥḥa, bien sûr. Wiyaḍ nniḍen d Saɛid Kazem. Aql-i ḥareɣ aṭas, aṭas melmi ad d-taweḍ tmeɣra-agi i d-nhegga akka. Voilà. Ad wen-iniɣ tanemmirt i leɛraḍa-agi-nwen. Voilà. Tanemmirt-ik. Inebgi wis sin d Mass Saɛid Kazem. Azul fell-ak a Mass Saɛid. Azul, azul fell-awen, azul a Nurdin, azul imsefliden merra, wid i ɣ-d-ittwalin, wid i ɣ-d-isellen, ar dagi, ar Numidia. Ad awen-d-iniɣ, i tikkelt tis tlata i d-aseɣ ad cnuɣ dagi di Montréal, mačči yiwet tikkelt kan i d-usiɣ. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣer tzeqqa n Le Château, ad d-tili tmeɣra dinna le 7 octobre-agi, ass n 7 di tubeṛ-agi, ɣef 8 n tmeddit. Donc, nettraǧu-ken ad d-tasem s waṭas i wakken ad nesɛeddi tameɣra igerrzen, axaṭer tikkelt-agi nusa-d di tlata yid-neɣ. Donc, ad wen-d-nawi tlata iẓawanen yemxallafen. Yal yiwen s uẓawan-ines. Donc, cukkeɣ kan mebla ccek ad tili, ad tɛeddi tmeɣra akken iwata lḥal. Donc, nettraǧu-ken, ncallah, s lqewwa, s waṭas, ass n 7 di tubeṛ-agi. Tanemmirt-nwen, iḍ ameggaz. Ncallah ad tgerrez tmeɣra, ncallah. U daɣen tettunefk-iyi daɣen nekkini teswiɛt i wakken ad d-jemɛeɣ yiwen unaẓur ameqqran nettqadar aṭas, aṭas, wagi d gma-tneɣ Ṭaleb Ṭaher i d-iddan akked-neɣ si tmurt, tanemmirt imi i d-ifka lqudum akka, i yedda-d ar dagi, xaṭer meqqer cwiya, yeɛya, lehlak, ad s-icfu Rebbi. Akked l'étoile montante, wagi c'est une étoile montante, gma-tneɣ Racid, isem-is Remḍan Meccac. Nettmenni-as amecwar igerrzen deg umecwar-agi n ccna i d-yewwi, ncallah. Nettmenni-as ddunit igerrzen akk, ncallah. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik tameqqrant a Mass Saɛid, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Inebgi-nneɣ wis tlata, ilaq mačči ma présenter-t-id. Wagi d Ccix Ṭaher, ansuf yis-k leɛsama-nnek, Ccix Ṭaher, merḥba yis-k ar Montréal. Ad awen-d-iniɣ tanemmirt-nwen ɣef tinnubga-agi s ṛṛadyu-agi uɣur i d-nusa. Nekkini s lferḥ d ameqqran ayagi i d-usiɣ. Ula d nekk atan ferḥeɣ mliḥ imi d c'est la première fois i d-ruḥeɣ. Teɛreḍ-iyi-d l'association-agi, la scène kabyle à Montréal. Ad rnuɣ ad sellmeɣ yakk, ɣef tigad neɣ igad ara d-yasen, s umata, xaṭer ula s trumit yella wawal-agi, les femmes d'abord. Akka. Alors, nettraǧu-ten. Le 7 octobre ad ruḥen, lɛeslama-nsen. Ad awen-d-iniɣ encore une deuxième fois i kunwi, ɣef tinnubga-agi n wass-a, aql-i ttsellimeɣ yakk ɣef igad yellan, ama dagi, di tmurt-agi n Kanada, dagi di Montréal, ama d igad i d-itabaɛen la radio-agi-nwen un peu partout dans le monde, ula di tmurt-nneɣ ɛzizen n Lezzayer tabaḥant. Ad s-iniɣ i Remḍan Meccac, avec plaisir ula nekkini ara nemlil akken akk ad nexdem tameɣra, akked gma-tneɣ Saɛid Xasem, daɣen ula d nekk ferḥeɣ imi lliɣ yid-sen, nitni llan yid-i. U ad awen-iniɣ tanemmirt-nwen. Ad s-iniɣ i Ḥmed Yeɛqubi, tanemmirt-ik ula d kečč, imi akked les musiciens yellan irkelli ara ixedmen, ama d Ḥmed, ama d Chong, igad nniḍen, ma walaɣ-ten ad sen-iniɣ. Nekkini ad sen-iniɣ kan i le public, atan heggaɣ-asen-d snat les surprises ara yilin di lxaṭer-nsen. Mačči d tizlatin, yiwet d tizlit, yiwet nniḍen d ayen nniḍen daɣen. C'est des surprises, ad t-ǧǧeɣ kan ar ass-nni di lehna d lxir. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik a Ccix Ṭaher. Donc, atan un appel, une invitation est lancée i le public. Yella Leqbayel dagi yellan dagi di Montréal, neɣ di Québec, neɣ si yal tama si Canada. Ad sen-iruḥ-d le 7 octobre ar tzeqqa le château, atan Ccix Ṭaher, Mass Remḍan, Mass Saɛid, atan llant les surprises, ncallah ad ken-yeɛǧeb lḥal, ruḥet. Illa ufennan wayeḍ wis ṛebɛa, atan dagi i tama-nneɣ, wagi d Mass Lwennas Gerruǧ. Azul, azul a Nurdin, azul f inebgawen-nneɣ lḥerma, azul i wigad yellan akka zdat-neɣ, azul i wid i ɣ-d-isellen deffir l'écran. Donc, ad sen-iniɣ i inebgawen-nneɣ lɛeslama-nwen. Nessaram-awen afud igerrzen, ncallah d tameɣra ara igerrzen, d tameɣra ara ken-yesferḥen. Akken i d-tusam ad tesferḥem le public-nwen, ula d nutni daɣen ad ken-id-sferḥen. Donc, ur ttiliɣ ara di tmeɣra, meɛna ttekkiɣ kan, imi aql-aɣ deg uɣerbaz anda nesɣaray aẓawan, nesɣaray taqbaylit, nesɣaray ayen nniḍen daɣen. Et c'est pour ça que je suis ici. Tanemmirt. Tanemmirt-ik a Mass Lwennas. Mass Remḍan, wi kečč cikkeɣ d tikkelt tamenzut i d-truḥeḍ ar dagi, ar deg ar Montréal, i bɣiɣ ad d-iniɣ. D tikkelt tamenzut i d-truḥeḍ ar dagi. Alors, Nurdin, oui, c'est vrai, c'est la première fois. J'espère que c'est pas la dernière fois. Inchallah. Akka. Tura la communauté kabyle dagi di Montréal teqwa aṭas, aṭas, mačči am zik. Iseggasen-agi ineggura. La communauté kabyle teqwa partout, mačči la di Canada neɣ d Aqbayli anda truḥeḍ, yella d ayen ɣ-yesferḥen s waṭas. Alors, arwaḥ-agi ar Canada, d ṣṣeḥ, aṭas n yemdanen i ɣ-yettabaɛen, surtout s ttawil-agi n Facebook. Eh, voilà, les réseaux sociaux en général. Melmi ad d-taseḍ, melmi ad d-taseḍ. Finalement, almi d ass-agi i yekteb, aql-aɣ nusa-d s lferḥ. Ur d-truḥeḍ ara weḥd-k. Mass Saɛid, atan netta d tis telt merrat i d-iruḥ ar dagi, merḥba. Yes, tewwim-d akked-wen Ccix Ṭaher, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Amek, mi tesmektaḍ-iyi-d mi nniḍ les réseaux sociaux, justement, nwala akka les réseaux sociaux, nwala akka theggam-d kra, yeɛni, leqdic igerrzen i tmeɣra-agi n le 7. Yella kra n wejdid, yella kra. Di teḥsiḍ kan, le domaine-agi, mecki ad tegreḍ aḍar deg-s, saɛa saɛa ad yili ujdid, saɛa saɛa ad tuɣaleḍ ar uqdim, Akka i yetteddu le domaine artistique. Voilà, tanemmirt. Tanemmirt, Mass Remḍan. Justement, Mass Saɛid, tasfift-ik, l'album-ik aneggaru, c'était en 2021, c'est ça ? Exact, ouais. En 2021. Exactement. Theggaḍ-d, yeɛni, ula d keččini kra leqdic i lsat-agi, ad d-tɣenniḍ kra si tuɣac-inek tijdidin, ad tuɣaleḍ. Oui, oui, nextar-d akka, nexdem ciṭṭaḥ les répétitions dinna di tmurt. Xtareɣ-d ayen ilaqen i tmeɣra-agi, wayen walaɣ iwulem i tmeɣra-agi, kkseɣ-d akk ciṭ sya u sya. U daɣen, toujours di lprogram-inu, sɛiɣ toujours Meɛtub Lwennas, ilaq ad cnuɣ taɣect-is di lgala. Wagi sɛiɣ-t si zik, ilaq ad cnuɣ taɣect n Meɛtub Lwennas. Lǧiran. Di lgala. D lǧiran, nemyussan, yerḥem Rebbi, c'est un monument, c'est un monument, c'est un rebelle, donc ur zmireɣ akk ad t-ttuɣ. Kul mi ara iliɣ ɣer la scène, yettɛeddi-d gar wallen-iw akka. Donc, akka, c'est un cocktail de sujets i d-nhegga. Ncallah d ayen ay iɛeǧben imsefliden, wid ad d-yilin. Ncallah, kečč yakan le public n dagi Montréal yessen-ik akka. Oui, oui, cniɣ di Château deux fois, cniɣ di Château-nni. Le public, Allah ibarek, ssawalen-aɣ-d, xeddmen-d akka les messages et tout ça, donc ça fait plaisir, ça va droit au cœur. Ula d nekkini ur steɛdazeɣ ara, aql-i ruḥeɣ-d. Kif ferḥeɣ yes-wen nekkini aṭas, aṭas. Saraɣ tajmilt i Saɛid Lassan, dɣa t-id-naf ara dagi. Tajmilt tameqqrant i Saɛid Lassan, netta am terbaɛt akk ukud ixeddem, Saɛid Lassan et son équipage. Exactement. Donc, tanemmirt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt-ik, Mass Saɛid. Merci. Ccix Ṭaher, ad d-uɣaleɣ armi d ɣur-k. Amecwar d ameqqran, d ameqqran. En 1977, corrige-iyi-d ma yella ɣelṭeɣ. 1977 i d-tɛeddaḍ i tedwilt, l'émission Icennayen Uzekka. Akka? Muḥend Racid. Tura kečč atan d kečč i d-yennan. Akka i tella. Dinna i d-txedmeḍ tasfift-ik tamezwarut, l'album amezwaru, en 1977. Eg-as lqid i yiles-im. Akka, akka i tella, oui. Akka i tella. Oui. Seg imaren, aql-aneɣ 2023, mazal Ccix Ṭaher ad d-yettproduit. Mazal, meskud nedder, mazal yella wejdid, yettili-d umaynut. Meɛni uqbel ad hedreɣ akk ɣef ccɣel-agi irkelli, tella yiwet n tɣawsa kan, bɣiɣ ad tt-id-sedduɣ, ad d-teddu. Syin ad nuɣal alamma d isteqsiyen-agi-inek. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, ad s-d-ifk Rebbi ccfa i gma-tneɣ Crif Ḥamani. Ncallah, ncallah ad yeḥlu. Ma yebɣa Rebbi ɛzizen, ad yeḥlu. Hata wacu i ssarameɣ kan, nṭalab-as, voilà, nṭalab-as ccfa, ad s-d-ifk Rebbi ccfa i gma-tneɣ Crif Ḥamani. Atan yuḍen ciṭṭuḥ. Voilà. Ad s-d-ifk Rebbi ccfa, ncallah. D ameddakel-ik, d aḥbib-ik, lḥemd. Nekk d leḥbab-iw irkelli. Win yuḍnen d aḥbib-iw, win yeḥlan, yuḍen yeḥla d aḥbib-iw. Mi tura, ula d igad ur nehlik ara, ncallah ur hliken ara. Ur hliken ara, ad d-ifk Rebbi. Ncallah ur hliken ara, et pourquoi pas. Ma yeqqim yiwen s tezmert-is axir. Ad d-ifk Rebbi ccfa, ncallah, i dda Akli. Ncallah ad yeḥlu gma-tneɣ Crif Ḥamani. Ncallah ya Rebbi di lehna. Ncallah. Ana mi steqsi-agi tura keččini, nniɣ-ak-d si 1977, 1977, aql-aneɣ presque 50 sna ayagi, umecwar, la carrière-ik. Armi d 2023, atan txedmeḍ-d lklip agi aneggaru, nwala-t. Yeɛni lklip igerrzen. Xedmeɣ, non, xedmeɣ tasfift. Tasfift txedmeḍ, voilà. Syenna yella wayen i yettsedda akka, di le tournage, filmiɣ-tent. Yella wayen mazal, bnadem ilaq alamma nwa iman-nneɣ, alamma, xaṭer tura ccna-agi, mačči am akken, am kmaz n telkin. Ccna-agi ilaq alamma tella telkett ad tkemzeḍ. Ad yeɛfu Rebbi. Ma tella tbeɛɛuct-nni daxel n wallaɣ n bnadem, ad d-yecnu, ulac aɣbel. Ma ulac tabeɛɛuct-nni, ṣafi, ulamek. Mi nettheggi-d, nxeddem akka, nxeddem, la tezlatin, yella kullec, yella, tacekkart teččur. Allah ibarek. Tanemmirt. Ccix Ṭaher, tanemmirt-ik a Ccix Ṭaher. Mass Remḍan, ad d-uɣaleɣ armi d ɣur-k. Ahat theggaḍ-aneɣ-d akka tizlit i lpiblik-nneɣ i ɣ-d-ittwalin srid si yal tama, yeɛni. Tura, ad nezwir si la jeunesse. Remḍan ccɣel uṣeyyad, toujours iheggi iman-is. Tura ma twalam ilaq ad necnu, ad necnu, avec plaisir. Un avant-goût. Akka kina, Dda Ṭaher, tabeɛɛuct-nni tella. Alors, tizlit-agi ad tili di lxaṭer n yimsefliden i d-yettwalin si yal tama, d leḥbab-nneɣ, kul yiwen s yisem-is. Xas akka, wellah ma nebna fell-as. Ncallah ur nettaẓay ara fell-awen. Akka, amek akken irkul. Ncallah ad tgerrez, ncallah ad teɛjeb i lɣaci. Ncallah ur nettaẓay ara ɣef medden akk. Alors, tizlit-agi, d tin umi nniɣ teggulleḍ ur teḥniteḍ, ur d-tettuɣaleḍ. Di lxaṭer-nwen toujours. Teggulleḍ ur teḥniteḍ, ur d-tettuɣaleḍ. Teggulleḍ ur teḥniteḍ, ur d-tettuɣaleḍ. Ay ur textareḍ, ar d ad tendemmeḍ. Ay ur textareḍ, ar d ad tendemmeḍ. Ruḥ a tannumi, yerḥa-kem layas. Ur d-qqar acimi, teẓriḍ s ttqas. Ruḥ a tannumi, yerḥa-kem layas. Ur d-qqar acimi, teẓriḍ s ttqas. Lehdur iwumi, ur d-ssemḥas. Lehdur iwumi, ur d-ssemḥas. Teggulleḍ ur teḥniteḍ, ur d-tettuɣaleḍ. Teggulleḍ ur teḥniteḍ, ur d-tettuɣaleḍ. Ay ur textareḍ, ar d ad tendemmeḍ. Ay ur textareḍ, ar d ad tendemmeḍ. iskadben, tefkiḍ-asen lḥeqq. Ma ḥḍren-am medden, widak ur nlaq, fell-am skadben, tefkiḍ-asen lḥeqq. Lxiḍ ɣ-icudden, gar-aneɣ yendeh. Lxiḍ ɣ-icudden, gar-aneɣ yendeh. Kul ur teḥniteḍ, ur d-tettuɣaleḍ. Kul ur teḥniteḍ, ur d-tettuɣaleḍ. Ay ur textareḍ, ar d ad tendemmeḍ. Ay ur textareḍ, ar d ad tendemmeḍ. Ṛṛay-im diri-t, mačči akka kem-nwiɣ, mačči akka kem-nwiɣ. Ilaq ad tban talwit, yid-m ad thenniɣ. Ṛṛay-im diri-t, mačči akka kem-nwiɣ. Ilaq ad tban talwit, yid-m ad thenniɣ. Ẓriɣ kulci ulac-it, dinna ma yi-d-ggriɣ. Ẓriɣ kulci ulac-it, dinna ma yi-d-ggriɣ. Kul ur teḥniteḍ, ur d-tettuɣaleḍ. Kul ur teḥniteḍ, ur d-tettuɣaleḍ. Ay ur textareḍ, ar d ad tendemmeḍ. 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 Tanemmirt. Tanemmirt. Tanemmirt-ik d tameqqrant a Mass Remḍan, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ccɣel igerrzen. Ccɣel-agi tura akken kan i s-zemreɣ, akken kan i s-ssneɣ. Ad nuɣal ar ccɣel-agi, ad t-nesqerdec akk akked ccux-agi. Justement, tefkiḍ-iyi-d la balle. Ad d-uɣaleɣ ɣer Mass Saɛid Kazim, justement, yeqqim dagi par hasard, ttnaṣfa mačči par hasard. Netta axaṭer tura am akken il est entre les deux générations, justement, Mass Saɛid. Awal iɛedda deg-s, yenna-k, ẓawanen, Nna akka, ass-a. Ah oui, am yefrax ɣef ttejra, kul wa d ṣṣut-is. Kul yiwen d ṣṣut-is. Akka, am ijeǧǧigen. Kul wa s rriḥa-s. Kul ajeǧǧig s rriḥa-s. Heggaḍ ad nɛeddi kra n tezlit. Ad iwas. Akka, lquckar. Ad t-id-tawi. Lquckar. Ad nmuqel acu i ɣ-d-ixtar ɛemmi Saɛid. Atan nessaweḍ ar ɣur-k a Dda Saɛid. Tanemmirt, merci. Ihi, newwet kan akka l'album aneggaru, ad ndem yiwet. Akken dɣa akk, akka axir, akk, akk. Ad nettwaɣ i umara nneẓẓam. Anda nessen ad nettwaɣ. Idim si tefka yeẓẓam. Idim si tefka yeẓẓam. Mi nekker ad nbedd nexcawat. Ruḥ-as a xali Ḥmed. Neswaɣ i umara nneẓẓam. Neswaɣ i umara nneẓẓam. Anga send ad d-nettwat. Idim si tfekka yeẓẓam. Mi nekker ad nbedd nexcawat. Neswaɣ i umara nneẓẓam. Anga send ad d-nettwat. Idim si tfekka yeẓẓam. Mi nekker ad nbedd nexcawat. Nettwaɣ neččur d tilufa, kul tiɣilt ad d-tṭeyyir. Tamenzut mazal tekfa, tayeḍ d-yessekla-d s iger. Nettwaɣ neččur d tilufa, kul tiɣilt ad d-tṭeyyir. Tamenzut mazal tekfa, tayeḍ di tekla-d s iger. Rebbi ɣur-neɣ i d-yestufuɣ, yejji nerbeḥ ur nengir. Rebbi ɣur-neɣ i d-yestufuɣ, yejji nerbeḥ ur nengir. Neswaɣ i umara nneẓẓam, anga send ad d-nettwat. Idim si tfekka yeẓẓam, mi nekker ad nbedd nexcawat. Anda nedda nmager ugur, ṣṣbeḥ tameddit deg yiḍ. Nwali taslet s uzagur, wis wis llan mi d-nettɛeggiḍ. Anda nedda nmager ugur, ṣṣbeḥ tameddit deg yiḍ. Nwali taslet s uzagur, wis wis llan mi d-nettɛeggiḍ. A Rebbi ur neḍlib agur, d cwiṭ n lehna tugiḍ. A Rebbi ur neḍlib agur, d cwiṭ n lehna tugiḍ. Nettwaɣ i umara nneẓẓam, anga send ad d-nettwat. Idim si tfekka yeẓẓam, mi nekker ad nbedd nexcawat. Ḥsen wi gedɛan fell-as, nexdim ayen n dir. Nesɛa tafekka d wallaɣ, medden akk nebɣa ad nidir. Wissen wi gedɛan fell-as, ur nexdim ayen n dir. Nesɛa tafekka d wallaɣ, medden akk nebɣa ad nidir. Imi akka Rebbi iɣull-aɣ, ur newwiḍ ṭṭfer wala ddir. Imi akka Rebbi iɣull-aɣ, ur newwiḍ ṭṭfer wala ddir. Neswa i umara neẓẓem, ayen send ad d-nessewwet. Idim si tfekka yeẓẓem, mi nekker ad nbedd nexcawet. Neswa i umara neẓẓem, ayen send ad d-nessewwet. Idim si tfekka yeẓẓem, mi nekker ad nbedd nexcawet. Neswa i umara neẓẓem, ayen send ad d-nessewwet. Idim si tfekka yeẓẓem, mi nekker ad nbedd nexcawet. Tanemmirt, merci. A Mass. D taɣect i cceɛbi, le style n cceɛbi tikkelt-agi, a Mass. Oui. Ur tessexdmeḍ ara le clip, kra le clip. Amek? Ur tessexdmeḍ ara tagi, l'album-agi n 2021. Non, ur tessexdmeḍ ara le clip. Ilaq, yewwi-d lḥaǧa. Taɣect igerrzen mliḥ, mliḥ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Acḥal n tezlatin i txedmeḍ? Tasfift-agi taneggarut xedmeɣ setta tezlatin. Setta. Tesɛa. Tesɛa. Neuf chansons. Allah ibarek. Tesɛa tezlatin, bien sûr, la cṭaḥ n folklore, cṭaḥ n lkar. Akka, llan akka, c'est des sujets mxalafen ukli. Mxalafen. Cṭaḥ, cṭaḥ tayri, cṭaḥ lefraq, cṭaḥ d lmut, cṭaḥ akka, tagi ɣef, tagi isem-is l'actualité, tagi. Afennan am tzizwit ad iruḥ ad d-yawi, seg yal tajeǧǧigt ad d-yawi aparadis. Merci. Amen, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ɛemmi. Dɣa tefkiḍ-iyi-d tagnit ad seqsiɣ Ccix Ṭaher. Nniɣ-ak a Ccix Ṭaher, lweqt-agi i nella mačči am lweqt-nni n zik. Kunwi mi tkumaṣam, c'était beaucoup plus les albums i d-ssufuɣem, illa l'éditeur, c'est-à-dire c'était comme structuré. Afennan ad inneɛtab, ad d-ixdem un album. Zeɛma ad d-tiniḍ, ur d-qqareɣ ara yeshel, meɛna iban ubrid-is. Ça veut dire un album, illa l'éditeur, illa un public, ilaq ad d-yaɣ la cassette, twaliḍ zik, kečč tkumaṣaḍ par les CD. Lweqt-agi i nella, c'est beaucoup plus les réseaux sociaux, les clips, timeɣriwin, la scène surtout, voilà. Ça veut dire, ifennanen-agi akk i d-isnekkaren, amek ad d-iniɣ, ilaq, yani, même kunwi les anciens teddam d lweqt-agi. Am walaɣ keččini, 2023, l'album-agi-inek, yani, aṭas i yelḥa di les réseaux sociaux, s le clip-nni txedmeḍ, et cetera. Tura, mačči d nekkni i yeddan akked lweqt-agi. D lweqt i d-yennan akka. Xaṭer tura ma netbeɛ les réseaux sociaux irkelli. D'ailleurs, heureusement llan. Imir ulac-iten, imir ulac-iten, amek ara teḍru yid-neɣ? Tfehmeḍ-iyi-d? Tura, lweqt-nni i d-kkreɣ nekkini, neɣ i d-kkren imezwura iqdimen, d yiwen n lweqt. Nekker-d, nufa-d necna, ncennu, ɣas ad ig Rebbi ur nesɛi ara les moyens, mais quand même, nebɣa ad naweḍ s ayen-nni nebɣa. Mais nekkni, on travaillait pas pour avoir un succès, neɣ pour, ur nessin ara, d'ailleurs, nḥemmel ccna, nḥemmel ccna, nexdem-it seg wul, voilà, d ayagi kan. Mais bac ad d-tiniḍ nedda, nekk bu yecban ur ddiɣ ara akked lweqt-agi. Tfehmeḍ-iyi-d? Mer ddiɣ akked lweqt-agi, Ili lukan asmi sɛiɣ 17, 18 n sna, bnadem ad nesɛa taqesrit, tesɛa necḍeḥ. Meqqar ad necḍeḥ, atan iban, mi tura, mačči mi d-wwḍeɣ ar tizi n wass-a, i wakken ad dduɣ, tura wigi, c'est des jeunes, d lḥerza-nsen, c'est d lweqt-nsen. Ilaq ad ilin akka. Xaṭer, bon, tura ad d-iniɣ, ad ilin am nekni, ttwalin-aɣ-d akken i ɣ-d-ttwalin zik. Ilaq les jeunes, wigi s lḥerza-nsen i qqareɣ, oui, ilaq ad ilin. Ilaq ad ilin, ilaq taswiɛt-nsen, d zzman-nsen, ilaq ad ɛicen akken bɣan nitni. Ur s-qqareɣ ara i yiwen, ilaq ad tɛiceḍ am nekk. Ma tura ma s-walleɣ, ad s-mleɣ abrid, s-iniɣ a wlidi, ccna zeddigen, ccna zeddigen yettɣimi-d. I wakken ad tebnuḍ tura, ad yebnu yiwen isem, ad yesɛu pour avoir un nom, ilaq ccna ara d-yeqqimen, i wakken ad k-id-taf tsutwin ara d-yeddun, ad d-leḥqen alamma d, xaṭer tura sɛiɣ 20 n sna tura, ma ad uɣaleɣ ad sɛuɣ 50 n sna, ad uɣaleɣ ad sɛuɣ 70. Tfehmeḍ-iyi-d? Donc, kul yiwen ad iɛic la période-nni-ines kan, zzman-nni-ines kan. Nekni atan, niɣ ad nini, lḥemdullah, nɛac zzman-nneɣ, aql-aɣ nettɛac daɣen di zzman-nsen. Nitni ur ɛacen ara di zzman-nni-nneɣ. Ufan-t-id. Ufan-t-id une période, ufan-d, kini leflani, ata wamek icennu, ata wacu icennu, mais ur d-ufin ara. Akken aɣ-walin neɣ, tfehmeḍ-iyi? Donc, nekni aql-aɣ nufa-ten-id, yerna ten-nettwali. Ça, c'est le plus important. Donc, nekni nesɛa zzher, nitni sɛan zzher. Nesɛa zzher imi llan. Ad ten-nwali, nitni sɛan zzher imi ɣ-sɛan. Et normalement, ilaq ad ɣ-d-walin. Xaṭer qqaren-ak zik, lemtel-nni n zik. Qqaren-ak, ma ur tessineḍ ara ad terseḍ abernus, muqel ɛemmi-k. Akka. Niɣ ur ḍlimeɣ ara, a Saɛid akked Remḍan. Akka, a ccix. Akka, akka. I Lwennas. Tanemmirt-nwen, ih. Xas d amedya, win yettɣennin seg wul, justement, aql-ik di 2023, aql-ik telliḍ dagi gar-aneɣ. Mais bien, heureusement. Donc, sɛiɣ zzher. Les jeunes sɛan zzher. Imi i d-ufan, nekk sɛiɣ zzher. Imi ten-id-ufiɣ. Tanemmirt-nwen. Ma zemreɣ ad k-d-ḍelbeɣ, semmeḥ-iyi. Ma zemreɣ ad k-d-ḍelbeɣ yiwet lḥaǧa, ad k-d-neḍleb yiwet lḥaǧa, public i ɣ-d-yettwalin, neẓra belli kan teɛyiḍ akken voyage, axaṭer awen-d-iniɣ ass-agi i d-iwweḍ. Deg ubrid, d agzam i d-negzem abrid, newwi-t-id ar dagi. Nebɣa ad k-d-neḍleb yiwet lḥaǧa, le public i ɣ-d-yettwalin, ad ɣ-d-tɣenniḍ akka xerṣum, akka ceṭṭaḥ kan, akka, yeɛni un passage. Une chanson, ad ɣ-d-tawiḍ akka lḥaǧa, ma yella, ma tzemreḍ. Ad tɛerḍeḍ. Xas un petit passage kan kečč akked gma-tneɣ Ḥmed. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad ɛerḍeɣ ad cnuɣ ciṭuḥ kan akka di tezlit-iw tamezwarut, maḍi maḍi, cwiṭ kan ad cnuɣ deg-s. Neɣ ma ulac ad tt-neǧǧ, c'est une surprise, ɣer dinna ma newweḍ le 7-agi di lehna. Ɣas eg-as lqid i yiles-im, ur d-ihedder fell-asent. Ɣas eg-as zzerb i wallen-im, ur d-ismuqul yes-sent. Ma ifat fell-i ifut lḥal, ulayɣer d-tezziḍ ɣur-i. Am teqqel lḥayat d uzzal, tiṭ-im ur d-tettwali. Ah, yeqqel am uffal, yecba lexyal, yewweḍ s akal, lḥubb-nni n yiḍelli. D ayen ur zmireɣ ara, d ayen ur zemreɣ, xaṭer wellah aql-i sincèrement ɛyiɣ, yumayen neɣ ma telt ayyam-agi mi d-newweḍ. Déjà, ula d iḍes ur neṭṭis ara mliḥ. On n'avait pas, enfin, les moyens llan ad neṭṭes. Meɛna ssawalen-aɣ-d sya u sya, sen ibarek Rebbi i lɣaci, ad ɣ-ibarek Rebbi ula d nekni, axaṭer i sen-ittarran awal, nettɣimi yid-sen, ssawalen-aɣ-d am akken i ɣ-ḥemmlen i ten-nḥemmel. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik a Ccix Ṭaher. Mass Remḍan, ad d-uɣaleɣ armi d ɣur-k. Keččini seg ifennanen n lweqt-agi, yeɛni, i ixeddmen aṭas la scène. Yeɛni, nwala, surtout wala YouTube, nettwali qana sagi, di tmurt surtout, wala di tmurt. Mais, ça veut dire, txeddmeḍ la chanson rythmée, txeddmeḍ timeɣriwin, et cetera. Mais quand même, tgardiḍ, yeɛni, amek ad d-iniɣ, la chanson kabyle, s tamondol, amek ad d-iniɣ, teqqimeḍ toujours akked la génération, i d-tefka la génération-agi n Mass Saɛid, Mass Ṭaher, txeddmeḍ la chanson rythmée, la chanson dansante, mais toujours, teṭṭfeḍ toujours lecna n Leqbayel, yeɛni, ɣer ad iniɣ wagi d sser, yeɛni, amek le public, wala, yeɛni, iɛǧeb-asen lḥal aṭas, aṭas. Tura, awal, asteqsi-agi s wazal-is, meɛna yal wa s tikti-s, yal wa s tezmert-is, yal wa s ṣṣifa-s, yal wa s lebɣi-s. Nekkin akken walaɣ le domaine-agi, akken kan, akken i d-tefrurceḍ ussan-nni imezwura, dɣa d abrid-nni kan, xas yezmer lḥal ad d-yaweḍ wass anda ad teccḍeḍ, ad txalfeḍ ciṭuḥ abrid ɣef wansi akken i d-tebdiḍ tikli, mais d ulaqrar, d ulaqrar ad d-tuɣaleḍ alma anda akken, yenna-yas anwi d abrid ay abrid. Voilà, nnig ubrid, ddaw ubrid, leqrar-is d abrid. Voilà, d akka i bɣiɣ ad d-iniɣ. Nekkini d win yebdan, acu ara k-d-iniɣ, yeɛreq wansa, teɛreq lani, icba-d Rebbi deg wasmi kan i d-luleɣ akkenni, i bdiɣ ccna. Meɛna, dɣi melmi ttaliɣ ɣer la scène, quand même, mačči iḍelli neɣ send iḍelli, ddeqs-agi. Ddeqs-agi, neɣ, asmi akken ulac asanti, ur nesɛi ara asanti di la scène. Ulac la boîte. La boîte à rythme-agi, ur nsell ara akk ṣṣut-is akk. Ur nsell ara. Ṣafi, mais acu bɣiɣ ad d-iniɣ, c'est-à-dire, Mass Saɛid, la génération avant kečč. Avant. Nɛam? Netta, Mass Saɛid Kazem yella la génération avant keččini cwiya. Voilà. C'est clair. C'est ça. Dɣa, ça fait que, par rapport à sin ifennanen, Ccix Ṭaher, Mass Saɛid, keččini yellan, Bien sûr, mais ɣennaɣ s la trois nekkini a Nurdin. S la trois, ulac akk la table de mixage-agi. D ṣṣeḥ kan ad d-yeffɣen. Naɛam a Dda? Kini xedmeɣ s la sono avec batterie. Avec batterie. Voilà. Pile. La pile, ur tt-id-lḥiqeɣ ara, mais ḥekkun-d akka fell-as. C'est une pile, c'est une sono avec une batterie. Je fais même la batterie Smith. Mazda. Zik ulac tudrin, ulac trisiti-agi. Di kan kiyen kan akka, voilà. Nexdem timeɣriwin, necna akken nessen, ayen akken nezmer. Ufiɣ-d iqdimen akken cnan akken. Xedmen timeɣriwin akken. Xedmeɣ timeɣriwin s dderbuka akken ufexxar, tilawin zik. Tilawin, voilà. Donc, on n'avait pas les moyens, lweqt-nni d ayen i yellan, mais yesɛa sser. Yecbeḥ yemleḥ. Seksu mačči, lqut mačči kul yiwen s uḍebsi-ines. Nettiddi d baqi. Voilà. Ad teḥmu. Voilà. Mais voilà. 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 Akka ihi, acu ara wen-nini tura, wen-nini encore une deuxième fois, tanemmirt-nwen. Nekkni, normalement, atan nniɣ-d, igadan iruḥen ad nezhen tameɣra-agi, zzher i sɛan. Wa d-rnuɣ ad iniɣ awal, ad s-d-ɛiwdeɣ daɣenni, ad s-d-ifk Rebbi ccfa s lɛejlan i gma-tneɣ Crif Ḥamani. Ad ig Rebbi ad yeḥlu, ma yebɣa Rebbi ɛzizen. Tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt-nwen s tussda. Tanemmirt-ik a Ccix Ṭaher. Mazal ad d-sɛeddiɣ ad d-tiniḍ awal-ik n taggara kan, ṣṣeḥ. Amkan-agi deg way nella ass-agi d aɣerbaz d lakul. En même temps, warrac imecṭaḥ, d aɣerbaz xeddmen deg-s la musique. Wagi tutura prof i d-iṣebḥen di Beaubien di Montréal. Dɣa ad s-nini tanemmirt i Mass Faruq Felkay. Dɣa Lwennas Garuǧ, d aselmad dagi, yesɣaray la musique i warrac imecṭaḥ. Yesɣaray-asen la musique, yesɣaray-asen ccna Leqbayel. Mass Lwennas Garuǧ, hḍer-aneɣ ciṭṭaḥ ɣef leqdic-agi txeddem akk da. Alors, donc, acu ad d-iniɣ, nesselmad-asen aẓawan i warrac-nneɣ, nesselmad-asen cwiya n teqbaylit, cwiya la culture kabyle. Donc, icebbeḥ-i Rebbi, taqbaylit neɣ tamaziɣt s umata teṭṭef grâce aux chanteurs, aux anciens, grâce aux poètes, et swayes teqqim teqbaylit ass-a. Tura neẓra belli tella tira, tekcem lakul, et cetera. Mais grâce à eux. Il faut pas ad yenker yiwen lxir-nsen. Voilà, donc atan, c'est comme si on fait la même chose d'une autre façon. On leur enseigne la musique kabyle, le solfège, s tezlatin tiqbayliyin. Voilà. Ad d-iniɣ, dagi ad nɛeddi deg keččini une chanson. Ad k-d-neḍleb une chanson. Puisque, voilà. Mass, ad d-iniɣ kan, yeɛni, Mass Lwennas Garuǧ yesɛa deux albums. Deux albums, snat tesfifin i yesɛa. Oh, le troisième, c'est, voilà. Presque, ouais. Le troisième, il est prêt, ouais. Ouais. Atan, avec un clip que je viens de, avec Hussein, pour les enfants. Nexdem-asen un clip, la chanson Azawan. Ur ad d-ifiɣ. C'est bientôt, c'est pour bientôt. C'est pour, oui, ça peut être dans ce mois, ça peut être dans le mois prochain. Ccna, d arrac, ouais, d arrac-nneɣ iqbayliyen dagi deg Montréal. Ncallah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà. Tanemmirt. Donc, ad wen-d-awiɣ yiwet. Ad d-tawiḍ kra. Fell-as taxatemt-ines, yura yisem-iw deg-s, tin i tefka. Mennaɣ ma tṣuḍeḍ ɣur-s, tettafeḍ weḥd-s, ur tbeddil ara. Fell-as taxatemt-ines, yura yisem-iw deg-s, tin i tefka. Xas akka tettṣuḍ-iyi leḥmala-inu d asmekti, ul-im d nekkini, tildi-ines ṣṣfa. Yefreḥ siweḍ-as sslam i tinna i d-yeǧǧan, in-as atan yeqqar-am, zzi-d ɣur-i. In-as win teǧǧiḍ di ṭṭlam, ttxil-m err-as-d sslam, ceyyeɛ-iyi-d ttẓidan, yessefreḥ-iyi. Yefreḥ siweḍ-as sslam i tinna i d-yeǧǧan, in-as atan yeqqar-am, zzi-d ɣur-i. In-as win teǧǧiḍ di ṭṭlam, ttxil-m err-as-d sslam, ceyyeɛ-iyi-d ttẓidan, yessefreḥ-iyi. Tanemmirt, tanemmirt-nwen. Tanemmirt. Ccix Ṭaher, acu tenniḍ deg uqcic-agi-nneɣ, Mass Lwennas Gerruǧ? Tesliḍ-d i leqdic-agi-ines? Acu tenniḍ? Acu ad d-iniɣ deg-s? Ayen ad d-iniɣ akk, atan balak aql-i netta yenna-t-id. D'abord, il maîtrise bien. Ama di tiyita-agi ugambar, ama di ṣṣut, ama d, c'est-à-dire, sraḥeɣ deg-s nekkini ccna. Xaṭer ccna-agi d rriḥa. On a besoin, akkagi neḥwaǧ. Voilà, neḥwaǧ akka tameslayt, d ameslay n tayri zeddigen, netta iceggeɛ yiwen ufrux i iceggeɛ. Yiwen kan. Nekk ɛeddan 30,000. Kefrax iceggeɛ, yernu 45 sna-agi neɣ kter, ɛeddan 50,000 kefrax iceggeɛ, dayen, ur d-uɣal ara, ula yiwen. Ur d-uɣalen ara akk. Donc, ad k-iniɣ, a Lwennas, tanemmirt-ik, tanemmirt, vraiment, chapeau. Ad k-iɛuzz Rebbi a Dda Ṭaher, tanemmirt-ik kečč daɣen. Merci beaucoup. Keččini tura ad k-d-fkeɣ yiwen usteqsi. Tura ma tufiḍ, ad k-in-fkeɣ asteqsi, atan ma tufiḍ-t-id, wellah ad ak-fkeɣ 20 duru. 20 duru? Ih, 20. Amek? 20 duru-nni n zik. 20 duru-nni nneɣ nekkni, ih. Anta 20 duru, ih. Aya. Ini-yi-d isem-is ucaṭu s teqbaylit. Tessneḍ ara? Ha? Hada. Acaṭu s teqbaylit. Isem-is. Ana. Asteqsi-agi, ilaq-as tmut. Xaṭi, xaṭi, mačči netta, mačči d winna. Winna yesselmad, ẓid acu yesselmad winna. Wihin, Lwennas yesselmad do, ré, mi, fa, sol, la, si. Voilà, si, la, sol, fa, mi, ré, do, c'est tout. Keččini, ini-d isem-is ucaṭu s teqbaylit. Ay d-tekkreḍ 20 duru ma nniɣ-ak-t-id? Asteqsi-agi, ad t-nefk i public-agi. Xaṭi, xaṭi, ulac le public, public iḥemmel ad isel, iḥemmel, iḥemmel ara asteqsi. Tura ma yella nniɣ-ak-t-id, ay d-tekkreḍ 20 duru. Ih, ma yesɛa-ten. Atan sewqeɣ akka n wakka, ur zmireɣ ad k-n-rreɣ, la réponse ur sɛiɣ 20 duru. Ad k-in-reḍleɣ 20 duru, efk-iyi-t-id. Teẓriḍ isem-is ucaṭu s teqbaylit? Teẓriḍ isem-is? Ur teẓriḍ ara. Acaṭu. Isem-is acaṭu. Ur k-zmireɣ ara nekk a Ccix Ṭaher. Ruḥent-ak 20 duru. Ruḥent 20 duru. Acaṭu, isem-is acaṭu. Tanemmirt-ik tameqqrant. Atan ḥefḍeɣ-d ɣur-k. A Ccix Ṭaher, xerṣum d lḥaǧa d taqbaylit. Ɣas akka truḥ i 20 duru. Ad nuɣal ar Mass Kazem. Tiselt merrat, ḍuḥ wagi kečč le public-agi n Montréal yessen-ik. Amek ad d-iniɣ d kečči, amek ad d-iniɣ, Mass Ṭaher, Ccix Ṭaher, keččini d tikkelt tamenzut daɣen i d-truḥeḍ ɣer, c'est ça. Tikkelt tamenzut i d-truḥeḍ ɣer dagi Montréal. Anɛam, ih. Mass Remḍan, kif kif, tikkelt tamenzut. Safi, nekk uɣaleɣ d awexxam, neɣ amek? D annect-agi ruḥ ad k-d-iniɣ. Akka. Ameɛna, quand même, 2018. 2018. Si 2018 ar dagi, zemreɣ ad k-iniɣ la communauté n Leqbayel terna-d. Terna-d aṭas, aṭas. Atan. Ad k-ḍelbeɣ tizlit tayeḍ ma yella wamek. Akken neǧǧa textireḍ, neɣ ad ixtir le public. Acu qbel ad ar tezlit. Ad s-iniɣ tanemmirt i Lwennas-agi i ɣ-d-yecnan. Semḥ-iyi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, d awal lɛali. Axaṭer walaɣ, yeɛni, amek i yettmetrizi ama d snitra, ama ṣṣut-ines, yesɛa ṛṛuḥ di ṣṣut-ines. Il est très juste. Même tazlit-agi i d-ixdem, tesɛa ṛṛuḥ, tgerrez, tesɛa lmeɛna. Même asefru-ines yesɛa la rime, tesɛa lqafya, yeɛni, il y a rien à dire. Ad s-iniɣ kan bon courage, ncallah ad yawi amecwar meqqren di ccna. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt. Atan tesɛiḍ sin les témoignages n ccuyux-nneɣ. Mass Remḍan yefka-yi-d dagi, yeɛni. Mass Remḍan, kečč acu tenniḍ? Acu tenniḍ deg ufran-agi-nneɣ? Wellah, ara ayen ad d-iniɣ, nnan-t-id imeddukal-iw, mais walakin ad k-iniɣ tanemmirt a Lwennas. Bon, d afennan, yeɛni, tura argaz-agi lɛali iɛǧeb-aneɣ uqbel ad d-ibdu ccna. Déjà, ma akka i nella di les coulisses, nqeṣṣer-d akkagi ciṭuḥ. Déjà, ɣef wudem-is iban lfen. Ad k-iniɣ tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tizlit s wazal-is, ṣṣut kif kif. Lmundul, wakter-ayen. Bravo, bravo. Ad k-iniɣ bonne continuation. Tanemmirt. Afud igerrzen. I wayen i d-iteddun. Tanemmirt. Voilà, tanemmirt. Ad nesɛi tlata les témoignages. Ad k-ten-encourager. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ifennanen-nneɣ, yettencourager. Mass Saɛid Kazim, ad d-uɣaleɣ armi d ɣur-k. Ur ttuɣ ara. Anɛam, ih, ma yella wacu aɣilif. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Sidna Ɛdu, i yiɣriben merra. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tettuɣ akka s-iniɣ i gma-tneɣ Lḥusin i yellan ar tmacinin, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Gma-tneɣ Ḥmed. Tanemmirt-ik tameqqrant. Aywa. Asiḥ ay iẓri, ḥzen ay ul-iw, a taḍsa ur i-d-tsali. Asiḥ ay iẓri, ḥzen ay ul-iw, a taḍsa ur i-d-tsali. Rruplan ḥbes dersa. Waqila ndemmeɣ gumman ad zadhen iḍarren-iw. Mi d-mmektaɣ ansi d-ruḥeɣ, ɣer wanda ara awḍeɣ gummat ad ḥebsent wallen-iw. Mi d-ǧǧiɣ widak ḥemmleɣ, dayen ur ten-ẓerreɣ, alamma caben iɣallen-iw. Asiḥ ay iẓri-w, ḥzen ay ul-iw, a taḍsa ur i-d-tsali. Si tmurt armi d Lpari, rwiɣ imeṭṭi, ḍelbeɣ di ssaddat ssmaḥ. La ttewhimen deg-i lɣaci. Ṛwan asteqsi d acu ay d ssebba n ṛṛwaḥ. Siwa yiwen am nekkini, cegbet lemḥani, iwumi mliɣ lexbar n ṣṣeḥ. Asiḥ ay iẓri-w, ḥzen ay ul-iw, a taḍsa ur i-d-tsali. Tessawel-iyi-d tmurt-iw, heggaɣ aqrab-iw, ilaq a medden ad ruḥeɣ. Ad uɣaleɣ ɣer warraw-iw. Fi rehneɣ temẓi-w, mlet-iyi abrid ara aɣeɣ. Yemma taɛzizt n wul-iw, fi kkawen ifadden-iw. Ɛelmeɣ mačči d ad tafeɣ. Asiḥ ay iẓri-w, ḥzen ay ul-iw, a taḍsa ur i-d-tsali. Siḥ ay iẓri-w, ḥzen ay ul-iw, a taḍsa ur i-d-tsali. Qbel ad fkeɣ awal taggara, ad k-d-iniɣ kan, ad tecnuḍ apart tizlit taneggarut. Ad s-fkeɣ asawaḍ i Mass Saɛid Kazem, ad d-yini awal-is n taggara. Aba, tanemmirt, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad d-iniɣ tanemmirt ɣef leɛraḍ-agi i ɣ-d-tɛerḍem. J'espère que ce sera pas la dernière. Ad iniɣ i yimsefliden, ugad i d-isellen, ugad i d-ittferǧen. J'espère ur neẓẓay ara fell-awen. J'espère nefsus fell-awen. U ncallah ad ken-nwali di la salle Château s waṭas yid-wen, ncallah. Wa nesɛeddi tameɣra igerrzen akken iwata lḥal. Timlilit ass le 7 octobre di tzeqqa n le Château Montréal. Tanemmirt-nwen, ɛeslama-nwen. Tanemmirt-nwen. Lwennas, awal-ik n taggara. Alors, awal-iw n taggara, acu ad d-iniɣ, toujours ad s-d-ɛiwdeɣ lɛeslama-nwen. Ncallah tameɣra-nwen ad tɛeddi akken i tmennam. Ad tɛeddi, ad wen-d-yessefreḥ le public-nni ɣer i d-tusam, akken ad tessefrḥem. Acu ad wen-d-iniɣ, akka iɛǧeb-iyi lḥal, sɛeddiɣ-d yid-wen luqat igerrzen, u mazal ad nesɛeddi yid-wen daɣen luqat igerrzen deg le château. Acu ad d-iniɣ, donc, ad s-iniɣ i wid i ɣ-d-ittwalin, tanemmirt imi teqqimem yid-neɣ. Ssarameɣ-awen luqat igerrzen. Ula d kenwi daɣen. Tanemmirt i wid i d-yusan, à nos invités. Tanemmirt i Lḥusin i yellan ɣer tmacinin. Tanemmirt i notre artiste Nourdine, l'animateur de ce soir. I umeddakel-nneɣ daɣen. Tanemmirt-nwen. C'est très gentil. Merci beaucoup. Ula nekk ad cekkreɣ akk wigi i ɣ-d-ittwalin. Ama d inebgawen-agi yellan yid-neɣ dagi. Ad cekkreɣ Mass Ḥusin Lassan f leqdic-agi i d-ihegga le 7 octobre. Ad cekkreɣ Lḥusin, Ḥmed, yeɛṭikum ṣṣaḥa. Alors, awal-ik taggara, a Ccix Remḍan, après ad tɛeddiḍ ɣer tezlit. Ba, awal-iw, ad iniɣ imsefliden i d-iddan yid-neɣ ar lawan-agi, tanemmirt, am akka d-nnan imeddukal-iw, ncallah ur neẓẓay ara fell-asen. Nessaram imeddukal-nneɣ d tmeddukal-nneɣ d wid akk i ɣ-iṭṭafaren, d Leqbayel akk, Izzayriyen merra yellan dagi di Kanada. Nettmenni ad ilin di ttiɛad le 7 octobre, wakken ad nesɛeddi tagnit igerrzen. Nukni ad nefreḥ yis-sen, nutni daɣen i nessaram ad ferḥen aṭas, aṭas yis-neɣ. Axaṭer nukni mebla yis-sen ulamek ara, nutni yeqder mebla yis-neɣ ulamek ara. Voilà, ssarameɣ ad ilin di ttiɛad s waṭas yid-sen. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Asawaḍ ar ɣur-k. Tanemmirt-ik aṭas, aṭas. Tanemmirt, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt i Lḥusin. Tizlit Smaḥ Smaḥ, nnan yelha wi ttsemmiḥen. Tizlit Smaḥ Smaḥ. Di lxaṭer-ik, di lxaṭer akk n yimsefliden. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Asawaḍ ar ɣur-k, tanemmirt. Di lxaṭer leḥbab. Wigad i ɣ-d-ittwalin ass-nni, iḍ ameggaz, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, imi teqqimem yid-neɣ, armi d lawan-agi. Smaḥ, smaḥ, rani yelha wi ttsemmiḥen. Smaḥ, smaḥ, smaḥ ulac kif. Smaḥ, smaḥ, rani yelha wi ttsemmiḥen. Smaḥ, smaḥ, smaḥ ulac kif. Smaḥ, smaḥ, s kra n wanda i ḍelmeɣ. Smaḥ, smaḥ, ɣas ula ur tuklaleɣ. Smaḥ, smaḥ, s kra n wanda i ḍelmeɣ. Smaḥ, smaḥ, ɣas ula ur tuklaleɣ. Yak ul-iw yeɣdeɛ, ur tesɛiḍ deg-s ara tlumeḍ. Mennaɣ-am lferḥ di ddunit ad temmagreḍ. Yak ul-iw yeɣdeɛ, ur tesɛiḍ deg-s ara tlumeḍ. Mennaɣ-am lferḥ di ddunit ad temmagreḍ. Smaḥ, smaḥ, rani yelha wi ttsemmiḥen. Smaḥ, smaḥ, smaḥ ulac i t-yifen. Smaḥ, smaḥ, semḥeɣ-am di kul yeṣfan. Smaḥ, smaḥ, Yir awal ijerreḥ, terriḍ tayri-w d awal kan. Ṛṛay-im ijreḥ, ugadeɣ ad yezzi fell-am. Yir awal ijerreḥ, terriḍ tayri-w d awal kan. Ṛṛay-im ijreḥ, ugadeɣ ad yezzi fell-am. Smaḥ, smaḥ, aman yelha wi ttsemmiḥen. Smaḥ, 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 ulac i t-yifen. Smaḥ, smaḥ, cceḥna-m di kul temḥa. Smaḥ, smaḥ, xas ccib deg-i yelḥa. Smaḥ, smaḥ, cceḥna-m di kul temḥa. Smaḥ, smaḥ, xas ccib deg-i yelḥa. Cbeḥ yemleḥ, smaḥ gar-aneɣ yelha. Ncallah ad nferreḥ, ulawen ad nekkes ṛṛeḥma. Cbeḥ yemleḥ, smaḥ gar-aneɣ yelha. Ncallah ad nferreḥ, ulawen ad nekkes ṛṛeḥma. Ulawen ad nekkes ṛṛeḥma. Ulawen ad nekkes ṛṛeḥma. Ulawen ad nekkes ṛṛeḥma.